Y bueno, y como les dije, la magia de la televisión hizo posible que las zanahorias ya estén a punto. Vamos a escurrirle todo el agua que podamos. Ahí está. Un consejo en su casa: si las pueden hacer al vapor, mucho mejor. Esta ya la apagamos y esta la encendemos. Esto se tiene que enfriar. Tenemos por acá el pisador. Y vamos a empezar a hacer el puré. Tenemos que tratar de que el puré esté frío para cuando le agreguemos los huevos, porque si no el mismo calor los va a hacer cocinar y no me van a hacer no se me va a hacer el flan. Así que primero hacen el puré, lo dejan que baje la temperatura y después le vamos incorporando los otros ingredientes. Se le puede poner 1 o 2 cucharaditas de féculas de maíz, también para que ligue bien. Le vamos a poner también un poquito de tomillo fresco. Y tenemos ahí nuestras aromáticas. Esto lo reservamos. Voy a preparar acá adentro. Así que esto para lavar. Esto le ponemos algo abajo. Perfecto. Bueno, por acá le vamos a agregar. Tenemos queso de rallar, ya lo rallamos. Entonces no le vamos a agregar sal. Un poco de ají molido. Y pimienta. Acá tenemos queso crema, que puede ser queso cremoso en cubitos, lo cortan y queda perfecto. Que se vayan uniendo todos los ingredientes y se va enfriando de paso. Ya está todo agregado. Le vamos a poner unas cucharaditas de maicena. Pasa el chivo. A ver si la gente de Molinos se acuerda de nosotros después. Está bien. Féculas de maíz sería el nombre correcto. O almidón de maíz. Sirve como aglutinante, como espesante. Va a ayudar a que cuando cuaje el huevo
quede bien sólido nuestro flancito. Vamos a probarlo. Un poquito de sal. Un poquito más de pimienta. Ahí estamos bien. Tenemos acá Sibarín. Para lavar. Ahí va bárbaro. Vamos a ponerle unas ramitas más. Así sale con el calor. Ya tenemos la olla con temperatura. Así que adentro media hora, 40 minutos, lo desmoldamos y lo servimos. Vamos a un corte y ya lo tenemos listo. She's crossed the line. It's all tied to a trail.